Lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 6, a neu 1 pan 6 ciang. Tua mun panin Jesu paikhia a, ama tenna khua-ah a pai hi. A nungzuite in zong ama nung a zui uh hi. Sabbath ni a tun ciangin kikhopna inn ah thu a hilh hi. Mi tampite in a thugen a zak uh ciangin lamdang a sa uh hi. Amaute in, "Hih mipa in hih thute koi panin a ngah ahi hiam? Na lamdang nangawn a bawl theih nadingin amah tungah kipia hih pilna bang ahi hiam? Ama khut tawh hih na lamdangte bangci banga bawl thei ahi hiam? Amah in khutsiampa tapa hi lo ahi hiam? Maria tapa hi a, James, Joseph, Judas le Simon-te sanggampa hi lo ahi hiam? A sanggam numeite ei tawh omkhawm uh hi lo ahi hiam?" ci-in a gen uh hi. Amaute in amah hangin a lungkia uh hi. Jesu in amaute kiangah, "Kamsangpa in ama inn, ama khua, ama tanaute kiang lo ngal mun dangah pahtawina a ngah hi," a ci hi. Tua lai-ah amah in micina tawmkhatte tungah a khut nga-in a damsak sim loh na lamdang bawl lo hi. Amah in amaute up lohna lamdang a sa hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.